Lamsoko joto sarjin nai tongnai khajali takhote bukhuk chongno tamni himale sing te srapchani bisingono thangi soginai sini takhuk gurupodo tei sini Rajiv Deporma borokno tini yakandani kok Bangladesh ni simi ore bagino sing te srapchani bisingono sing sogui mannai tabuk koktuma mankha sing tinile borokno yakari rohchina hini sing koktuma manmani on bisingtino sing norokno thangmani mangpili soyawi sing phunugui tongo sini logio kubangma tipramo thatei IPF tini adongsong eba tangphang rok borok phaijak norok nugui mankhana sing norokno obo haikino puila obo sing mangpili phunugui tongo tabuk sing truk truk thanglai mangpili norokno taisa haino hai phunuknai te nugui mankhana truk truk malkhung kawi phaimani sing te sapsa kheno sogui mannai norok nugui mankhana mangpili belaino nugui mankha norok malkhung kubangma khlai sini joto tipramo tha tei IPF tini adong rok phaimani ti aban bisingo singnorno haino hai sanani muchungo te sapchani bisingo sini nangkukmani borom gnang member kumar jomatia sini bolong bedek ni montri pobo haino hai te sapchani bisingo phai sok painai taisa haino hai norokno lamsoko naitongnai sini srangchati naitongnai joto khajani takhokte bukhuk chongno sing tamni himale kubangma borok kubangma talno borokno alongo sopmani yagulo tini IPF ti sini bolong bedek ni montri member kumar jomatia tei tipramo thani ingei bubagra ni tuidumlung bai tini yok nai ini sing koktuma manman bisingo sini srangchati team news coverage khlainani bagai thangai tongo tei borong ni nukhungni Rajiv Deporma tei gurupodo Depormani hiksongo phaijak tei bini sajuk song phaijak phiaba ajagabo sawi khnarika sini koktumani bisingtei sing koksungmani bisingo sono sawi khnarika gurupodo takhuk gurupodo ni hik je jorao borok puilao bo omhagi phai kefilma thangka tei aboni bisingo tabukbo omo haide ongna hini belaino warajak phiaba sini koktumani bisingtei tinile yok sama manani yok sinai hini sing koktuma mankha aboni bisingtei norokno singbai kwrwngui tongdi tei sini srangchari naitongdi hambai।